Tɩ raopã me sõm n sõnga pagba wa yel-kãng wɛɛngẽ. Bala bõn-sõng me yaa ligd wa, zẽ-noog me yaa lagf n bee pʋgã. Sã n pa tʋm n kolg n pa rɩt noog ye. Yãmba ne nina me ratame tɩ pagã yaa sõma tɩ sakd gesgo tɩ yaa masha Allah, fo pa kɩt kaam ligd ye. Masha Allah, zug pãneng ligd fo pa kɩt ye. Masha Allah, gebi zãng zãnga sãn kɩs no-lokre sãn ba kibs yẽ sãn loogre sãn ka vẽere. Masha Allah, fo yaool n paat n wa ne yel-bõoneg ninga sẽn yelgd zakẽ tɩ manegd vɩɩm ye. Na n yɩ to wa yãmb yeta zĩndi la a tõog n nage a tõe wɛ la sõng taab n bibe wa vɩɩmã lebga 50-50 wa dona dona wa la kõtm goam be wa fo sãn pa na n kõ bala donc wã f mongame yaa fo me n bao wa. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ d sã n gʋmda tɩ pag nage yaa ra wala sẽn yeta tʋm n kʋrgẽ wã. Sãn tʋm n kʋrgẽ wã y wʋmda taaba la ãmma d fãa yik yetɩ ha wʋm moda goama la fo me wʋmam bɩ bala goamã sã n gomda wasma'i ya jara bala fo me yella naagame b rɩka dépense fãa n dogl fo tɩ fo n sõm n gese wala yel-kãng wɛɛngẽ.